Lamsugo norokno kokborok ni tek entertainment YouTube channel o kini first live ang first ya tini live bo phaimani norok title no sijak nukhuna Chwng o sungsaro tekto manmani abo tamni bagi man abono tui chwng phadi chwng salayano engkai angoro kuno tui tha tongthokno kuchugo tisnani abono ang chana thangmaya tamni ke Chwng sungsaro asaimani sungsaro chwng tekto mamani tamni bagi man a topic no phadi chwng elambak ni bisingki chwng nailayano oro baksa kwbangma wansugui mano tini kokborok ni tek entertainment YouTube channel tui tamni bagi bo tini oro tongtharni kok eba dormoni kok sana phaiko ni hinmano tamni ke tabuk ungtung jorao mane borok kwbangma lama koroi tongo Chwng sudu sungsarni a tongmungo simi chwng tongkha hingkai wngya amo mansukdi chwng tini pholani chamung a tei kaitoni raida tui bo chwng tongna nango tamni ke o sungsarni wansukmani abo hingke mane thwinani lama sei hinui kaitor Bible o sama hai ga phaidi chwng borok munisu ang nung joto hani borok chwng tamni bagi tekto mankha Chwng tamni bagui sakni kolom tui ma khiklaina nangkha abono tuiui no mane tamnani ungko borok kwbangma ti sungmung tongo tei ang sudoro Kristoni kok simi saglak tini oro kubuni tongtharni kokno bo rugui bo sawano hingke to kubuni tongtharo tamsa tei Kristoni tongtharo tamsa aborok jotono tini ang sawana tei norok na nasingi tongo goro khorok tam live bo phaika hingka nai tongkha hingke norok sungi mano hingka puilano sini topic wngkha je chwng tamni bagui o sungsaro achina nangkha tei chwng tamni bagui sungsaro achaimani yogla chwng thwina nangkha tei chwng tamni bagui tekto manani nangkha aro sawo prodip tripura khaklu ang hindu panung thun muslim phanman panung thun buddhist panung thun christian panung thun angoro kuno dormo no beda bet khaina nang naimaniya mane ang joto dormo no similar khai nugo hingkai o dormo khai kotor o dormo no khai di ang abo sana thangya tamke borok munisu achaika jokhon chwng tamni bagi achaikha abono se ang sana thango tei chwng tekto tamni bagi mana nangkha ang abono se sana thangi tongo do kwbangma lukurok ni collection ungui mano chwng sungsara achaimani chwng thwina nangmani thwimani yaglo boro thangnai abutirok kwbangma shastro no tongo hingke bo shastro tamsa ang je saimamo se do ang kuno rungo sioni samaniya tini angbo khoroksa ruk gwnang no bemar gwnang no hingke ang norano hinmano hingkai nungkai tamni bagi hamya ngai tongkha aptirok sungmano hingke ang tini Bible ni kongno sakang tui salayana hayadiba oro Hebrew songno Sadhu Paul Sihormani kaitor chini apha hinui o jagao berem eba chapter 12 ni oro sijak tongo abono sakang chwng nailayana abon yaglang Gita ni kok bukia sawana oro sawa kaitor chini apha chini kok hingke chini yaksi yagrao borok kwbangma no poitoni saki tongo hake phaidi chwng jotono pojano tei belai khe kwsungui tongnai sumchokno khibi klangano hake phaidi chini bwskango khachikna tongma jora tui khachik layano phaidi chwng jisuno naharui tonglayano bono chini poitoni yaphang buchuk ulni tongthokni bagi se bo krusno soyo kruso thwinani no bo lachi machiksa ungjagya hake bo tabo kaitoni singhason ni yagra bkhak asukjak hene oro mane bai sauta mane o jaga sana naima hingka obo haise je chwng borok murisu o sungsara achaimani ang abo sakang sanai do o topic no sakang sana sakang borok munisu
puila sekang khoroknoi swnamjago Adam tei Hava abo Christian dharma mote eba Bible ni mote hingke chini tipra sorok saimamo hingke dangaima dangaipa hingke Hindu shastra ni mote hingkai tansikamo minimum poktoka poktoka tamsikamo bini poktoka tongo do angabo sanai ang kisa net manai sinai boni je shastra ni mote hingkai 17 pa bai monu bai 17 pa monu bai tongo do ang kisa Google search ma khaisinai hingkai abotei hingkai musulmani bisingti ba Adam Hava ama haike bongni Qur'ano bo tongo hingkai tabuk Hindu shastra ni mote hingkai monu bai 17 pa da khamo to nagena do Hindu first man woman name ang search khainai Manu and Sotrupa tingtong Manu bai Sotrupa chini tiprasang ni bisingo saimama hingkai ungko dangaima dangaipa Kristani bisingo hingka Adam Hava Musulmani bisingo Adam Hava yaphango khoroknoi swnamjakmani yaphango khoroknoi swnamjakmani bisingo Bible ni mote hingkai kaitor bororokno ubafang wafang toksa toktoi nokha ha bebak no swnambai khado aborok no anga sana thanglia borok ni kok sangchini chalam thangba borok ni kongno important hadiba borok no kaitor swnamka puila Adam no swnamo cholano swnamo yagulo hobono swnam baran bekereng ba abono aro Bible sijak tongo yaphango Genesis je aboni bagi no bo bini bumo bofa bai kagei mane chola bai phai borok kuni kaisa nai ni kaitor borok no samani tei borok no kaitor kairiu abahaita borok no kaisa eden time lungriwo ga a jaga wo borok no mane tongnani bagai kaisa eden time lungbong no tangi rika jaga wo chana nungna bagai borok no phol phokla sawi tongna bagai rikha engge piaba kaitor je bo je manui swnamani je borok swnamani bo busuk jorotei kaitor ni raida tei tong mane kaitor no naharui himnai mane kaitor no kirinai da abo hai bo test khaina bagai eba amjogoi naina bagai bo borok no kaisa amjog mung khlaika o jago kaisa kok khel khaidi je ko sawo je elambago sawo je Bible sawo je tabuk sorgosuari eba angel hinui hinjaknai borok aro ne bisingo kroksa morning start hini hinjago tabuk ni borok hingga bono shaitan no bokaitor bai baksa chukna naigani sawa aboni bagai bokaitor bai a sorgoni hoite khiklei rohojaka o borok no mane a je shaitan no je chibukni mangnawi borok no thokaina nangkhata kaitor saka je norona o je bagan ni jo to buthai rok no chanani bagai ang norok no onumuti rikha gaipiaba angdorok no jita chani hini samani obuthani chaka angke norok thৈना no thৈनाय borok agi omor tongmani thৈना nange tongmani piaba borok munisu a eden thaibling je buthai no kaitor baron khlaikata chari hini samani bagai a sima pangbo khona samani bagai borok munisu pabo kusukmani sumchok mane thৈना nangkhata gabani bagai norok sama kana mane borok munisu tange thৈना nangkana apro chibuk a je shaitan bo thokaika je norok chadi chaka kan norok ni mokol glangsa panai norok kaitor sabo tamo norok saimana kaitor chali kaplai nai kaitor chali tori manai hini thokai mani bagai borok muni surok aje hoba botini lama koroi buthai chakha achamani bagai bini sago sumso khapaika ge bo busaina hamjago ge a busaina a khaksa rikha busai bo chak hanga kai borok koni no sumsok kalaika sumsok klaimani yagolo no kaitor bono srai mungriwo bo bahai srai mung ang asuk detail ke salia norok pornai mano elamba a jagao tamungka kaitor sraika je obisap khlaikata nung nigni kok khnawi o buthai chamani bagai o hasrai mung nangkha o hawo nung kolom de khiklai samung nangi macha sinai o hani busugunang asai sinai nung aborok no phaleinai nung nini nukung hukung khaima thangnai burino selaika nung ani kok khne chibungni kok khnai chamani bagai abuthai chamani bagai nung sumchok kha engke o ha sumchok kha
नोंबो बहक सामा गोनांखाय नों मा बासिनाय आबोनि बागैनो बरक मुरिसु माने ताबुंनि बोरिरक नायनेदि माने सा केंना फुरुव बोसाबाना फुरु बेलाखेनो बहक साजागौ बेलाखेनो बहक साजागौ ताबुक ओ मर्दाननि जुगो फानो बोरिरक बेलाखेनो बहक साजागौ बनो सिजाराय बा नर्मेल खाय बनो बारि माने बिसिंतै आ चेराय कटाल ओ सिंसर फायु आ फाइनेन सगं बेलाखेनो टेक्टो मानो आमा हायता आ टेक्टो काइतर सराय मुं रुइदि मानि आ टेक्टो आबा हायके सराय जाखा तै सरायका नों आमा हायके बहक सामा बिसिंतै पानो नों निनिबो साइनो गाना माना मुचुं नाय निनिबो साइनो गाना माना मुचुं नाय निसाव जिबुनो सरायका नों आनि बररंनो नों आबा हायके लामा करनो बागै नों याकुं गोनांखे नों ता जे हिमै तंमानि नों निनि खाख्लाबाय नों मा मालसिनाय तै नों हादलै चावै नों माने मा बानचिसिनाय तै जिबो बै बरंनि बिसिंगो नरनि कायसा शत्रुता एबा केना ओंसिनाय नों जेफोर बरंनो नोंनाय नोंआफोर याकाराय सुकनाय तै नों बरंनो का हिंका नों जिबुंनि बखरक तखरबि बोथारनाय आबायके सरायमुं रोखा बुजिखा आबन यागलो हंकाय बररकनो कायतर कायसा बोलायनि बरकनो कायसा रुइ आहायके सनामै बरकनो खलबै बरकनि जे लांगा साक लांगा बरकनो सायमानखा आजे बरकनो आ बागानि तिख्लाय रहरका ओंखाय बरक आफुरकायनो आदम हवानि हयतेनो अ संसाराव तरक तरक बररक एरै फायरक रोखा उलमो तेवैसा बरक एरै थांका संसार गोनाङैतो फेबा बररक हायना हाय तेवैसा सुमचक खलायपिका आफुर हुंगाकाय तामका नवानि जरा फायका नवानि जरा फुरु हुंगाकाय जे आ कक बाय सिमिलार दे हिंदू शास्त्र मतेबो तंगो दे मनु बाय शत्रुपा नि कक फायकोता ताबुक आ जागाय तामुंका जे मनु बाय शत्रुपानो जे कृष्ण फायै तामसाका जे आं अ हावो तैरुयै माने हा तलखायनाय तानि बागै आफुरु कायसा आ जागा कायसा शयतान तंगो इनका आबोनो बोथारना बागै हो आमा हायके बोथारना बागै रुं तांदि हिनै साका मनु बाय शत्रुपानो एके आ जागाव बरक रुं तांखादो आमाखा हिंदू शास्त्र मते आरो आसक डिटेल्स करै एके तै बसाका दे गोबां अ हानि जुरा जुरा खे नों दादि तै नरक ना आं को आफुरु तामनानै कत मास माने तामनानै कृष्ण कायसा अवतार ना हाका ओ अवतारनि बुमुं तामने कुबेर ताम कुबेरिया ताम अवतार माने ब आनि अवतार ना वइनाय ब माने आरुंनो कातिरुइ आवातैनि हयते कातिरुइ नाय ब बरकनो माने आबानि बिसिंतै अ पृथिबीव बररकनो माने बांग्रि मानि हिनै हिंदू शास्त्र मते बाइबेलनि मते हिंके नवा तामखा नवानि नुखुंनि बररक सिमिनो कायतनो पयतो खलायो आजराव माने बररक ताबुक जेमन रक नुखना ताबुकनि जराव माने तांgi कायतर ताबुक बररकनो बाक्सा हिनोदो ओ कायतर ओ जे बरक आनो आसुके जे शास्त्री तंगो आनो टेक्टरुइ तंगो ओ कायतर बना आसुक जे माने बुओ तगो बा बना हामजाकिया नोंतांgi बनो माने सराया नोंतांgi बनो शास्त्रिया बाक्सा हिनो बाक्सा काय हिनो बनो खलायमानि बबो खलायजांनाय आतिरक हिनिया दिबा फेबा कायतर सोमाय तांमानि तंगो सोमायनि मारि तामांगो बो सायखनारिवानो बाइबेलनि मते नवानि नुखुंनि बररक सिमिनो आफुरु कायतनो पयतो खलायनाय ते मासापानो कायतनो पयतो खलाया सुरिनाय किरै मानिनाय किरै इंगे तामुंखा आ जराव कायतर नवानो साका आं अ पृथिबीनि जत्त बररकनो बोथारि पाइबाय सिनाय बरक बेलायनो सुमचक खलायका साल गोथां गोथांबो सिलिया माफाबो सिलिया बाहानो जोबो सिलिया बतैबो सिलिया ताबो साना नायकानो बुजिसिदि बररक तमुं सित्रा तंखा जुवाक नोंखा बायलिखा माने तामनानै बिहिक तंबो तेकुबुनि बोरैबाय आबा हायके तंलायखा एकदम डिटेल्स साना थाका हंगाका आबा हायके कायतनो किरियावै बरक सामुं सित्रा तांखा कायतनो लाचिना रोंलिया कायतनो किरिना रोंलिया कायतनो मानिना रोंलिया आपतै ओंगै थांका आजराव फेबो नवानि फेमिलिनि परिबार बरक 18 जना बुसुक बुसा बाहामजो खलायै बरक जते 18 जना बरकनो कायतर दायखा नवानो साका थांदि नंरुं तांदि आं अ पृथिबीनो सकमल सिनाय तैबाय जे बररक पयतो खलायनाय बमो थांजाकनाय बसाका गया फुरु नवा साका फायदि नरबो जररि फायदि कायतर सावानो रुं तांदि हिनै ओंखाय आफुरु हाकरानो बाहायके वातै फायनाय बररक मुसुमनि लाइसु नवानो रुं तांमानुगै हेनै बाइबेलाव सावा आबो जेनेसिसनो सैजाक दङ हिंके आबो हायकेनो
মানে কাইতর তামখা 40 দিন 40 রাত মানে ওয়াতিরিনা নিংখা গা ফুরুও নওয়ানো সাকাত ও পৃথিবীনি যে জোড়া জোড়াখে যত পশু পতঙ্গ কীট পতঙ্গ বেবা পশু পাখি রং জোড়া জোড়াখে দাদি আর রঙ্গ তকসা তক্তই বিরি হিমনাই মালনাই বেবাক দাদি জোড়া জোড়াখে নি সাকা tei sana bagai nungna bagi bebak mukhdung thaikadung nung dawai narak ni saka o rung tormani 300 foot chukmani hingangkai 150 foot ni bible sawo engke ama haike no tewaisa prithibio projonmongmani nowani bisingtui no tewaisa bororo tewaisa sengsara ermani apruo no 40 din 40 rat watui mani yaglo kaitor tini nowano মানে ককরুখা আং পৃথিবীও বড় গেছে পাপ খাইছিতুন সুমস খাইছিতুন ang tei borong no butharliya aboni mari o chokhreng ingsiton hinei tabo aboni bagani sungsaro watirok wakhanggakai watirok thangmani yagloba wati pene pene jororogo nor naini nokhawo chokhreng tei nuksak mani abono hino ingko baikai bangla baikai ram donu hino abono bujika ama haike prithibio borok tebesa eri phaika phaika Thaiman yaglo je khaching sung porika je Jisu Kristo ni kok je kaitor sini afo ni a Hebrew wo chung por lekana tabo aron topic of haisinai je Jisu Kristo tam ni bagi cross thika borok kabang mano tabuk baksa kabang ma Hindu rok saimayango tei Krishna bo thika do Krishna bo thika mane prithibio achake mane no nungbo thina angbo thina piaba kaitor ishor ni hinjangnai bo thia abo Bible purbriwo o Bible purbriwo bothia bahike angno saiknari wane Krishna thika pheba Krishna thangi bosaya Krishna bahike thika naidi Hindu shastra mote chaita juk tongo chaita jukni bisingo pule song tongo dapor juk treta juk koli juk saita juk tabu hingangkai saita juk Dapor juk treta jugo Krishna thika Krishna thina sekang tangai bo thika abo bonorok Mahabharat naike saimanane Mahabharat to kaisa o bokrok kochok bini bumung ang pokha a hapung hini hinjago bono aje pahar hini bini bumung tongo bono kaitor suraimani bagai abani bagai tamka aje belai yakumo মানে বড় কগদিনি সাকাদো মানে তিরবাদো খুং মানে ববুসু কগনা করং আ বড়নো কৃষ্ণ সাকা মানে আমজখা নং কबै দাইনি হিনি বলাই কাদা কালাই ববুলাই রেসিকপানো 100 কগদিনি সাকা গাকাই কগৈ বলাই খিকলাই দিন জগ ববুলাই খিকলাই রিকা গা আ বলাই কাইসানো বরুতুগি কারিমা মানে বাগৈ বন নং কিয়ান কাহিনী সামানি বাগৈ আ বরক চাজাগিয়া গৈ কৃষ্ণ অবিসাব্রিও নং ব যে অমাহাইকেনো মা থৈনাই হিनै Krishna samani bagai Krishna je purwa uje Dwarika nogori je purwa bai thango a Dwarika nogori bai thangmani yaglo Krishna je puru dehotak te khene bagai mane bini sakno o sungsari yakar kalangna bagai tamkha bo kaisa bonu banek bon jongol mane kaisa tam bolongo thangai bo Krishna ta haike rokoy di ba bo haike bafang tolabo rokoi basi tamai bo মানে তামতে হেঙ্গে মুখ তুলিলাই ব থুই টংমানি জরা রেস খেলাই টংমানি জরাও খরকা শিকারি ফাইকা আ শিকারি বাই কাহিনী দङ যে শিকারি বন ককনা নাংনাই আবা হাইকে বিনি ভবিষ্যৎবাণী খাইজাক দङ আবানি বাগै আ শিকারি বিনি ইয়াকম কখা কংমানি বাগैनो কৃষ্ণ থুইমানি ককটা হেঙ্গাইनो আ শিকারি ব মুসৈ হিनै রিফিরেগै ফাই দङ Gapurka Krishna yakum no bonu kaje a Krishna yakum je kuchung mani do kangke bowan chuka I mo musunyong kana henei bo kok mani bisingtui a Krishna yakum yasimawo nangmani bisingtui Krishna phacha thia phiaba boto mahapurush ba hingangkai apurka tamkha je a he prabhu ananakari sidi angno saimi angise hingkai angka bosaka he nangana kokmani abo kahamno tamni hingke abo suijak tongo je ni yagono ani deho tek ma khainani ama haike Krishna bini deho tek khlaioi bini busakno yakari klangai bini je atma hingkai porolugo thangka hinei ajagao sauta ama haike bo deho tek khlaio angka abo khai Hindu shastran mote Krishna deho tek khlaimani mane bokate cha thangai busaya ara proman norok nukhana norok nai di norok pori manai mano norok dakini sotren mote hinge bet tongo
rik sam engkai rik sam engkai joduru bet ni tang pokha a bet ni saita bet tongo aboni bisingo angamakai pokha hingke a jaga swijak tongo bini kahini poikai naikai norok saimanai tabuk Jisu Kristo tamni bagi thika Jisu Kristo achaimani tamni bagi ma achaikha abo tabuk salane nangsine hayadiba thachingko जों परेलायखा जे साइमान लायखा o borong muri chutangi pap ngkha tangi pap kusuka tangi thina nangkha abo to norok saimon ka tab khaidi borong muri chu pap ngi thaka thika ka kaito ni mokolo obishap nangkha kaito no जों lobi malia suri malia nga abo ni bagai boisho bani khajak tongo je Jisu Kristo ni bo Jisu Kristo khoroksa asainai gothar Mary kebabai kaijagyaku beri gothar sikli ni bohogo asainai hinui swijak tongo abo mathai kothoma kahamon porikhe saibano bo kumari jela khoroksa bai kok sungjak kaina hinui Joseph bai kok sungjak bini bisingo IG a buchabo IG ani jeti bo chapter hingkai 9 rogo swijak khana a jagao agini je smai kesam Old Testament tongo je Jisu Kristo khoroksa phainai beri kothamni bisingti bo asainai bini bisingti simino borokni pap susai tlangjak a kok no tini जों Christian rok Christmas sal hni palayo Jisu Kristo asaimani bagai जों tongthok sal hni palayo Peba exact date saimea जों 25 tariko palayo hinpano exact date grei tamni ka Amerikao nunggana amo je a jagani khoroksa sinai nuknai bo a jagani khoroksa bo saklairika norok obahai date no जों Christmas ma khlainai 25 tariko hniche जों Jisu Kristo no जों asaima rupe जों tongthoklai जों Christmas khlalai tongo abo saimandi tabo Jisu Kristo Mary ni bisingtui asaimani belai wana masingsa Mary kok sungjak do kaina hine kok sungjak pheba bo kaijagyaku Joseph bai kok sungjak Joseph Daud ni bosong Daud ni kami chango no Jisu Kristo asaimani kok Jisu Kristo asaimani belai wana masingsa belai miracle tabo o jaga sana thaka hangkai hindu sastre motai Kristo ni asaima mo belai miracle bobo abasai puru hunga tamungkha abo saikhnari wana ang to sachigo nongna saka angoro kunu dormono kotor kunu dormono chikon angabo sana thange similar khai angno tini sana thangi tongo Krishna asaimani bo hangkai Krishna asami Radha asami hindarok je palai kha abo lai thangka hindu sastre mote je puru Krishna asayo Krishna asaimani tangai asaikha abo sakang saikhnari wana Krishna asaimani hingka kongso raja no butharna bagai kongso raja sabo abo tak khaikuwa kongso raja hangkai angkoni tamnani Krishna ni bini mama kongso raja Krishna ni bini mama bumama ok bini mani bo phayungta bo belekane borok sitra bo belekane borok hamya a hawo a jorawo tamnani jetjila asaine rokno bo butharisiu sham Jisu Kristo asaimo joroba apting khado abang sawana tabuk Krishna ni kok saitongba Krishna asai pruwo bini ma songno tamungkha bo bisabani khlaijaka je bongni bisingtui jala khoroksa asainai bini bo sajak tongo hingkai Krishna ni bumani bumung ang pokha agiro khai mamani engka asuk tabuk sastor rong najak niaba aborokno hingkai bini mani bumung sai kai belani chana he dibana bini mani bumung kisa sung neto manai legunai tongari do Krishna ni bini mani bumung tongari Krishna ni bini mani bumung Hindi kaisa South film o bini bumung gi kaisa film khlaijak kha tabuk neto sung nai gana Krishna mother name ni singkan phainai he diba Krishna mother name tongade Yasuda Krishna ni mother name hi Yasuda engkai Yasuda do hingga engkai Yasuda
bini bohok tui no Krishna se mani kok achai kha o achai phuru tam kha borok achane sikang jelo chopjak kongsora jano chobo borok no tangei adani bisingtui to mane Krishna achane bo saiman tongo phiaba borok kaisa tatal samungma tangkha bo bahai ma khaikanai di Radha bai Krishna no ma paltokha börisi asai bela hinai borok ma paltokha do ati hini se yogo phiaba tini a sumudru tui parengei bufana rok futurogo nukhana bini bufa Krishna no waingo khlaiei tui ti ke par khlaiei chibuk aje Krishna ni sakao je tongnai ses nagna hintam hin bini sakao bono wati kateriwi telango ama haiki Krishna asai mani kokbo wana masing sano tebo wana masing sa Jisu Kristo asai mani bo hangkai mane gothar Mary siklini bisingtui asai mani bo hangge bo bahai borok muri su pap ngi thangka pap no muchon khainani bagui borok no nangnai jemon chini tipra sarok sung wathop relayo wathop relai phuruo ochai botini tei tamnani ochai je phuruo kungko khayo tamnani matai ringu ba tok tharo aphuruo oje tok tharmani oje phunani mungui nin thaniwo nin sadlani mungui nono ratharo do heni chung mane palaya diba sem ama haike no je borok muni su pap khaima ba borok muni su thiba no pap muchonung nai tok ni thibaya puni thibaya wak ni thibaya tamni ke borok muni su mane pap khaima borok muni su ni thuina nangnai aboni bagui no Jisu Kristo ma asai mani ko saimandi te kaisa kok norok tabo practical bonorok naine di doctor rok borok muni suni tabo ani thui kurei operation khainani bagui tangni ni phano ba kuno karone thui nangai tongkha borok muni suni thui mane komungui taka sotungui taka hangke borok muni suni thui nango aro puni thuk thui boya suni thui boya mukhrani thui boya borok ni thui no nangnai amti ya haino tini borok no muthangna bagi borok ni thui no nangnai hinei borok ni pap no suk muchon khaina bagi borok no nangnai apti hai hinei tini kaitor phano tini Jisu rupe tini Jisu Kristo ma sai mani kaitor Jisu mungnawi osungsara ma sai mani achai kha Mary ni bisingtui tamka Gabriel ni khoroksa sorgo suari tini Mary ni biskang nukjak phaika hincho agio hongke darshan khlai pura direct sorasori tabuk ni hai kuno imango baksa nukjago phiaba tabuk hingka ke imang rogo tabuk nukjak nai kobang mano tongo ama hai gothar sorgo suari rok bai sajaknai tongo kaitor bai sajaknai tongo ama hai hingke naidi a jora wa bahaina Mary sajaka je nini bisingtui khoroksa chela neng besa manai kaitor nono maya chakha kaitor nini sui mano khanaka kaitor nini bisingtui borok no thangna bagui bo khoroksa chela masa nono runai hingka porke Mary asom khanangjaka o subrai ang bahike o mane abo ungnani sombab je angke ba kap kaijia ko angke ba top tongya ko bahike ang sikla tuti ba pregnant nai bahike busa ngi manai kokta hingga porkane Gabriel saka tawana di kaitor khlaime mung sapano kurei nung poito sumi khladi hini bono sawi kalang thangka hingga kaino yango dusebek bo kok sungjak hingga kaino tamkha je yang Mary bo wana jakha abo bahike sombab hingga kaino yang kok bo sungjak hingkai tabuk Joseph no bo imango sapaika je Mary tabuk oktina thangai tongo phala katharni bisingtui bini bisingo Jisu Kristo achaina thangai tongo nung bono Jisu hini mung phardi hini saka hingkeno Joseph bobo wana jakha hingka porkaino bo mane parani amchaini borok ba elakani borok bai lasima siksa ngane bahike ok gonang rok no ba kaijaknani abahike bo a Mary bai kaijak hini kok seplana naika phiaba tesa ragdama khlaika je sorgo suari nung Mary bai kaijakna bagi takridi tamni hingke nung je Mary bosabaya sak nung mane thingno kaijak di nung bobai ta simi ta thudi hinei Bible saw bini sak pojondo ta tangni hinei Bible sijak tong nok pori nai mano hingga ama haike no Mary mane Jisu Kristo no oktuyei mane asaimani kok hingga aba haike no asaimani yaglo Jisu Kristo je phuruo 3 বছর নাকাদি যে পূর্ব 12 দিন হঙ্গা কাইনো পৃথিবীও ওয়াল তো পইলে সকাং যিশু খ্রিস্ট নিনো পইলে সকাং মানে বুমুং তিসা জাগো
Tabu rom di chung tabu nung ang asai ka birth certificate claim mani hospital la phana asai ka tak to hospital mi cha asai yo birth certificate sanam yadi ba sem amti haino matha gonti ni hinjak mani mane jonogonona hinjak mani first jonogonona khlaijak mani ke Jisu Kristo jonogonona khlaithani yo puila Israel puila sakang Jisu Kristo no a Jerusalem mane thangmani ta borok bumung tisana henai ege a puru kaino a jaga o jeta tamnani je a jaga khoroksa raja tongo je a jaga o je bobo saimano je kathar khoroksa asainai bini bisingti simichi borok muni chu mo thangjaknai tei bo tamnani jeta judai rokni bugra hini hinjaknai bugra mane raja ege boto raja ege a je raja ni bumung hingkai o jaga tongo bini bumung ang kisa pokha bini bumung tongori do Pharaoh tongi manglak pilat bo ngi manglak bin bumung ra ni bumung kisa nai ni do kisa norok laina tongdi tam ni ke sung saimana nango jung borok muri chu tini ang tam ni bagi tini jora nai ang tini lai bo phayo kok saima tonga hanggang kai ang nung snamjak mani kai turbai sung snamjago jung kunu na kunu purpose tei jung snamjago hingga jung sudo sungchani kok smi wan chuk to khaingya jung aboni bagai kaito ni shastro ni kok ro sung saimana nango tamni ke borok muri suni langma hingga srapsase kaitor bible sawo jung tabungni o generation ni borok 70 থেকে 80 বছর bara manchiya tebose umor komungi thangka baksa phegi nungi tonghang kai tebo daki dakna ayuk bai thango bungni liver rok nostongi thango go daki no komuri ma thango baksa hingga kai ba accident baksa hingga ba saksang suicide khai rogo thei thango ama haike sungsar yakana nango phiaba sungsar yakana simiya kaitor dagi mangke tamo borok muri su je snamjak mani kaitor ni phola chini bisingo rujak a phola na sebo mo thangjangna mo chungjago chini o deho chung habai snamjangma chungni o of de je ha ni snamjangma hauna ki bil thanai phiaba phola kaitor bai tonginai a phola mo thangjangna bagi se kaitor chungno ringmani hingga aboni bagai chung kathang tongsani no je kaitona chung yasanga nango je aboni bagai bible sawo je kathang tongsani je bini mungno je sadok phani borok phono yasaknai bo je sadok phani pa mo thangjak kai ni saw hingga aboni bagai nang ma sawo tamni ke dora khub kom tamni ke jora belai kene situation hamio chung cholai tonga hayadi ba news khuluka hingga kene bulayo toklayo bihik tongbo khari thang te komuni borino mokol thayo bosai tongbo te komuni cholabai khari payo aba haimang generation ngi tongkha kebo kubui kuri ngi tongkha haipano kaitor je bono ruk tharoi tabu phono kubui kuri to hinmaya 100% bisingo tabugo kubui tongkho bisia pano 3-5% borolai tongkho a kisa boroni bagino kaitor nangjagu je bini chongjak boroni bagai higaboni bagino saimia nono bora kaitor chongi ton khana kaitor chongmani ge wana ma singsa higaboni bagino gothang tongsani sung kaitor no sung yasaka hingga kai a langmani motok no sung manai kaitor bai sung mol brum a tongthok cha thotok ma tonginai sungaro kamno monangla sungaro mui subuk chawaitan mane kamno monangla bokha khamno monangla sungaro hamjakma maya henibo bokha khamna nanglak sungaro gonang ngi maya henibo kama nanglak sungaro rang pusa kri henibo kama nanglak sungaro ani bike kri gari kri mobile kri tamnani kobang mani sporki de hingamo gari buang poktoka kobang ma hai rok ang mia henibo tei ang tei wan nangliya tangai kaitor se bebak nono apuru rnai a jago kuno gari bo kana nangya chung a jago tamnani kobangma podre pod a jago tei nangliya sungsarni a je rangjak richak rok abo kurma khuntinai manchincho nung o sungsarni bagai abo ta khatidi hini saw tamo hingangkai je abo soknai mamang kurma khuntinai mamang a rangri ni logi thangya hini saw kaitor nunga ulni bagai si wan chuk hini saw thui pai mani ba yagolo kaisa piri tongo awani bagai ni borok tini dharma khlailayo awani bagai ni borok tini saya nungya tonglayo shastro nailayo dharma himlayo kitan himlayo tamni bagai ba mane ayang masingo da tongthok sa thotok ke ma tongino borok ke wan chugo mane ayang masing mane te kaisa mane o hawana asayei
माने गोनांनि परिबाराव थाङै आसायनानै हिनि बर'रक लामा कररुइ दङ बाक्सात बाक्साता आमतिया ताखुरो बुखुरक मार्केटिं सं बरक मुनि साव संसार वाइसना हासायो वाइस थुयो ते थुया निना फलाकले ते थुया आत्मा ब ते थुया ब मल ब्रुम ब्रुम चुकना हावा एबा स्वर्ग राज्यव बेबा पेराडाइस तंगिनाय हेको हेबायना तंगिनाय आबानि बागै से खातुंदि नि साव काइतो अ संसारनि बागैया संसाराव हंगांगा जों वाना लायनाय रां पैसानो तैयै बोसाबोतनो तैयै बाहायके बोसाबोतनो तरिनाय बोटिखे आं गोनां खानाय बोटिखे आं रां पैसा खानाय बोटिखे आं नक दालान ताङै मानाय बोटिखे आं गारि पाइ माननाय बोटिखे आनै बिहिगनो आना हामजागै माननाय बोटिखे आनै बोसायना आना मांना हामजागै माननाय आबा हायमां वान सगै दंगो फियाबा आहाया खाजानो मार्केटिं सं अ संसार हंगा आबा हाय ओंनाय न ते बाक्सा बाक्सा बायाबक दंग नों सामुं गाहाम तांमा नुगै ननो हामियाव खिख्लायना नायो अ संसार हंगाय हामिया आवन बगै काइतर साव बाइबल नरक आना हामजाके आनि कक मा खनानाय जहन 14 नि 15 साव आवन बगै काइतर नै कक से खनाय मा तंनाय आवन बगै नो काइतर किरिदि काइतर साव मांबाय फलाबाय बोथारै मानाय बनसि किरिदि इ आं साव बनन किरिदि हिंसाव तामन के नरक आ संसारनि सयतानो ता किरिदि निसाव बनन बोथारै मान फानो निनि फला बोथारै मानिया हिसाव ओंका याबनि बागै जों खासिनो साइतं मानि आजागाव जे मारियाम बायदि सुत न तुय इजिप्ट खारका बरक आजागाव खरकसा राजा तंमानि आ राजानि बुमुंनो आं ताबुक रुतुगि तंगो दौ आ राजानि बुमुं हेरत मानखा हामबाय काइतनो बेलेखेनो हामबाय ओ हेरत राजा जिसु ख्रिस्टनो बोथारना बागै ब रुतुखा फासिंगो जों शास्त्र नायलेखा कृष्णनि हायादा कृष्णनो ब कंस राजा बोथारना बागै रुतुक माहाय ठीक से रकमनो हेरत राजा ब जिसु ख्रिस्टनो पाइसि सिनाय ताङै बहाय गिर्जा खादो आ जेरुजालेम जे बनिसे राजतन्त्र तंमाबा बिनि सैन्यर प्रजार कक खानाय तंमाबा जिसु ख्रिस्ट आसा काका बिनि कक सिमिसि खनावन बिनि कक खनागला आपतै ब बवान सक माने बागै जिसु ख्रिस्टनो चेराय फांसिनि न माने चेराय सेकनो बनक आपसा क्लेनो बनक तानै बोथार पाइसिनाय आमते हेका कायसा आइन छाक्लाय रिका आफ्रु जे चेराय गोबां मा बोथार जाखन जो बाइबेलाव बेलाय खारे मा सिंसा आफ्रुओ जिसु ख्रिस्टनो बोथारि मालिया बरक इजिप्ट खारिमा थांका इजिप्ट खारिमा थांका बनिनि आनि बागै आसुके बिरमाना बकलायखा उलवा तरखा लखा आबा हेकेनो जिनिस सुब्रा जिसु ख्रिस्ट ताबो कायसा कक गोबां मा बररक माने क्वेक्शन खायो दो आबो हंगाखाय जारा हिंदू नि बररक क्वेक्शन खायो बरक तामु क्वेक्शन खाय सायदा मान जनरंनि जिसु ब भारत फायका भारत फायै ब तिनि महादेव शिवस अंगै ब तिनि जब खायै ब तिनि सुरुंका हिनि साव ओ जिसु ख्रिस्ट 12 बছর पूर्व बायांक माखा आमति हायके गोबां मानसिनि ख्रिस्टानि बिसंग ब क्वेक्शन दङ नरक बाइबेल काहाम के परियानि बागै सायमाया ताखुरो बुखुरो बाइबेल जों सालो बार्स कायसा कायनि फानो पढ़ना नांगौ सुदु बाइबेल सिमिया ताखुरो बुखुरो नरक गुबुननि शास्त्र कुरान ब पढ़िदि गीता ब पढ़िदि नरक नांखा हंगाखाय नरक कृपिटक जेता बुद्धुसनि आबरक नरक पढ़िनाय मानो बुजिका ताबुक क्वेक्शन हंखा जिसु ख्रिस्ट 12 बছর बायांक माय थांका बरकनि सुंमुं आफ्रुबो ब भारत खायसे महादेवनि दिखाना फायो उनका महादेव बोलते सैनेश्वरनि दिखाना फायो आबाके बरक सालायका भूल बाइबेल आंनो तामनो प्रमाण फुनुग्रिवानो ब जागाव जिसु ख्रिस्ट आ जे 12 बছর पूर्व ब बरक माखा बर थांका आंनो तामुक फुनुग्रिवानो ब आफ्रुओ कायसा गिर्जाव थांगै जिसु ख्रिस्ट कायसा विदाउट एडुकेशन जिसु ख्रिस्टनि कुनु परिमा जागा नर बाइबेलाव मानगला जों मुनिसुरखाय स्कुलाव बर्टिं माने सिनि सार्टिफिकेट बटंगो आंबो आगिओ
class 1 2 3 poriwei ang kuno mote kaitoni khairma baino ang BA pass khlaiui tabuk nogo asukjak te komuni samunga ang yak bedok jakta hingke tabuk tam khanai di Jisu Kristo je 12 bosoro bo kuno lekha pora kriti jise elam bakni kokno poriwei lukurokno khnarka hini o jaga sao ni takuru bukurok ang abono no tabuk norokno poriwei khnarnai a elam bak tongari kuno daud ungnani kwrui chwng jottono elam bago serai tongo aboni bagui nung kuno amang simang ungnani kok kwrui ang hino norokno I chwng tomung noro Christian takuk tongka hinggakai norok Bible poridi Bible porika hinggakai norok saimannai baksa chini Christian rok Bible poriani bagui lama koro jago lukurok bai lama koro rujago aboni bagui lama koro ya ungnani bagui chwng chini elam bakno chwng kaham ke ma sikinai nung se kaham ke rungya hinggakai nung buino bahake phurungnai aboni bagui nung niji sekang surungradi aboni yaglase nung buino phurungna bagui chaitokti tongori Jisuni bini masong apro biji ke rutu kahini sao rutu gei borok mali anggei bono nok tharo se nugui siu ni sao hingangkai apro bo elam bakni kokno pori kahini sao a elam bakni kokno pori purwo bini masong pelaino wana jakha tei alu kurok bo bini elam bakni kokno pori mani bagui belakeno wana jakha ni sao ama haita gabon bagui sini subra Jisu Kristo bo baroto phayado baroto sabo Christian ni dormo no tukha peba Christian kuno dormo yabo gubui mo thangjak mani kokse tongdi jungse jugno hasi ang khatiti yagol sulaimani somai tangmani tongodo kerongno tui phurungmani jolimani kokno tui phurungmani Jisu Galileo samung khlaigramani Jisu belokjakmani Jisu baptismangmani baptismaren jihon dinai johon pirmani Joseph bai Mariam Jisumno tui Ijipo kharmani athaya kwrui jung phadi lugo thanglayane margo bo kwrui ang margo bo naini thea tongo mane o bijabo yata do tongodi mane Bible ni barso asuk mokosto khlaiui mane toningani asuk sombob ya tangi hingke elam bakni kok blei abo kwthang kok aboni bagi jung pogi ma thangu abo kaisa kuisu barso kwbangma bars no jung asuk bohogo tonimaya abo khoroksa khasuk bo jagao Jisu kamawi tongruk abono tongode angamo nai tongo Jisu borokni bokhano saimano Jisu banyugo Jisu nok tharo byapar thungnai khlaimani kanata ono kailebari Philip Nathaniel no Jisuni puila sagari kaitani mera busa nok thar subaijak tongondo ang tini norokno khnari mai phana next time o jodi maya hingka next time no na a topic no tui kesa phainai tamni hingke jung ang khachingmono sakanrokno jung sudu sungsani jung tongthok chathok berai khiri simi be jung ya tani bagi hingke jung kaitono bo jung jorare na nango kwbangma YouTube channel norok nugi mankhana je sudu sungsani kokrokno simino chalaimani phiaba kaitoni kokno tui amsuk ke subangui sanai kebo korina hingka aboni bagui jung kaitoni kokno jung salainani belakhena nango jung o sungsara salbo sukni bagiba jung srapsani bagisi hingka aboni bagui jung kothang tongsasak jung Jisun thaniwo kha berawui tonghanggakai jung sokat manai aboni bagui jung khachikno tongma jora tui jung khachik layane hini sao Jisu no belokmani Jisu baptism mangmani
kaito nang tini o kok thairok no nazar to kipil mane nok tharo chira maka balai kana hambai kaitor kaplai nok tharo chirai jisu manka abo 12 বছর bo bank kamai thangka hani kabangma borok rok action khaina rokni amsa oro tongo chapter hingkai lok bichap hingkai lok do lok simani bichap chapter 2 eba berem nei ni thamchi chuku eba 39 ajagao tongo ang porinai do 39 ya 41 nok tharo chirai jisu okay jisuni buma bufa bisi burum yokma tero jerusalemo tangu jisu no kha bisi chiknei chirai pro or bisi chiknei mane 12 বছর do bisi chiknei chirai pro borok bisi burum thangma haino yokma tero thangka yokma ter khlayo agi jerusalem ta abo paikhe borok kamibo khak lamrokha yangle jisu jerusalem tongrokha buma bufa abono saimania bokhai tabogrom ni do kono jorawo norok একটা एग्जांपल नंनो रेवानो ताबुरम जों यं तय संनो रग बेरान थाका जेरै फुर रगता ओंखाय जों दल बायबाय मालाय माने बिसिंतै जों मा संनो फायमा बाय पगै थाङो दल बाय माने बिसिंतै जों कोनो थोंगै तंमानि बागै पगै थांमा हाय जिसुबो सेम आमा हायनो बखै तामुंखा बिनि मा संबाय थांमा पानो बबिन मा संबाय कागमा थांका तामुंखा logi songrok baino tongano hini tongo borok khai wansuka bini logi songbain tongano mane 2 minute dol songbai ta ulo salsani lama himbayei se borok sakni borok tei cinema borokni bisingo bono naitugui nailayo borok jisunu rutugi malia olokhai borokni taku bukungni bisingtei bono rutugi mankhanchao aro jisuno naitugui manyangui borok naitukte jerusalem phailai kuwa nokha salthamni ulo borok bono nok tharo manikha khelkhadi jisu kristo no girja nogo manikhanchao salthamni yaglo jisuno aro kerong phörungnai ni bisingo achugui brokni kok khnai tongmani phia borokno sungphenagui tongmani nugui bo kok samono khnanai rok bini kok rungma nugui wana jakbaikha buma bu phabono nugui mlang chalaikha buma bono hai hini saka sajala nungsungno tamni omo hai khlaika naidi bu phabai ang busuk biji kenono manai tukha bo borokno hai hini saka tamungui norok ana naitukba ang aphani nogoma tongnai hinui norok saimanya da bo samani kokno borok romui manliya nisao wanchugi takoro bukhuro bo nok tharo a je kerong no bo pori kancho agio musi silangmani a kerong buchap tongo abono pori layo agini jorawo jisu kristo ni jorawo hingke bo a kok no bo porikha tei buino bo phurungka tei kok bo sungphenagi tongmani nugui bini bumo bo hasong a jagani borok wana jakha hini sao wana nani bo kok no a 12 বছরনি cherai ajorani ta bo kuno teaching bo kwrui bini education bo kwrui haipano idiki mane o sungsaro nainega hingkai mane jotoni life ni history nainega hingkai jisu simino khoroksa poria jisu simino khoroksa porna nangya tangei bo sak kaitor mani bagui dara nini sak bahai khasa kaisa comment phaika kaisa tel eba pandao thanglai mani jisu kahamno khachuk bothino khaitongo ang sorry hamchugya ang haipano kaitono mani tongthogo ang thachingo hebrew poriada tabo a topic thanglai sinai hingkai tabo jisu kristo borok kamai thaka nok abo saiman kana boje saimai rok hingkai jisu kristo tangni bage asaikha ninani sumsokni bage asaikha bo finally kok sing salaisio no finally kok jisu kristo thinani sakang bini sagri rokno sawo je ang aphanero ma thangnai norok khai o sungsaro ma tongnai tamni ka ang o sungsarni be sungsarni ya bang sungsar kipil ma thangnai pheba ang norok no saijung susuke kalanglak
ang norokni bagwi chubonai phala kwthar no kwlangui thangani hini sao tei bo sao ang saltani salo thangi bwchaphinai bo bini sagrirokno sawi tongo tei ama haino wngkha Jisu Kristo no romrikha bini sagri 12 jonani bisingo khoroksa Judas Iscariot bini sagrini bising jottoni bini sagri hamjak kukmani sagri hingkai Peter khai jephru Jisu Kristo no romna phaio jungkorok Pharisai hingkai hingga apruo tamungkha Jisu Kristo je romna haipruo Judai rok dang khamo bon romna haimaro ang pokha tu bono sengkarak rok romna haini hini sao apruo suridi hinui bini sagri rokna sayadiba hingga apruo rok suri sanai tongdi belok jayati ke tongdi hini sao hingga apruo no je bono romna haipro sengkarak rok Peter seng bai thratcha sokolai a khoraka sengkarak ni khunju raklai hao kalai tong khunju kainai apruo Jisu a khunju no romui desa thepai rio apruo romrina hingka Judas Iscariot 30 taka rangni bagui se 30 rangni bagui se Jisu Kristo no borom riwi rio Jisu Kristo no keba apruo sinai gurui a sengkarak rok hingka bono darok kosulok tui haikani sao apruo Jisu Kristo saka angba dakaida angba sikokda norok anoromnani bagui koldrok darok sengrok tui haina nangkha hini bo sungo bo tini pilatni bwskang rogo tlangjago phiaba bini majra khoroksa pano phunugi manai gurui je Jisu Kristo chaya khlaika hinui apti haikeno boni ani bagui bo majra kri pano sakno majra ganang haike niso Bible sumchok kri pano bo sakno sumchok ganang haike boni ani sumchok no rujui mathika ni sao Bible aboni bagui yango chung John kothoma kahamo porika hinggakai Jisu Kristo bai thuinai khorokni tongo tei khorokni tongo sikok bai dakai borbo korosho kanta bujago norokno ang asuk details ke sana thaka hingkai tebo joralai thangnai aboni bagui ang asuk ke salia tamni bagui hingke elambak ni kok abo sawi sabaya ang aboni bagui kicha ka sai tongkha next time ang jepruo Good Friday phayane next time mane next year apro ang nongno saikhanari wane ba o salrogo norok jodi sungka hangka ang saikhanari wane kahamke apro tamnani Judas hai jorao angbo nungo Judas hai jorao angbo nungo botam sana ka bujilia ngange tamo je Jisu Kristo no bulaika toklaika khupti musulaika biniri suru pat karina laika hini sawa sengkarak rok bono angurbu tui eba a jorao angurbu tui angoro angurbu tui ni kok sakaba oro kaini angurbu tui ni kok sawando chini Christian rok takphano baksa kaitono poito khlani rok bujiya angurbu tui hingke no chuak hini wanchogo angurbu tui no dal niki bago Jisu Kristo jepro horni oromdane sekang subrai panda khaya di babini sisorok bai apruo Jisu Kristo hi nungdi obongkha bebak boroni bagui je rujakmani thui obo nongni bagui rujakmani o angurbu tui no nungdi ni Jisu Kristo bini sagri rokno khaniya diba obongkha bebak boroni bagui rujakmani obo bwsak sumsok sunani bagui o bwsak rujakmani hini bahan chariya diba abo mane bahan rupe ta bahan to chariya mane a awango bahan rupe bo chari khata thuino kai bini thui rupe chari mani abo no a angurbu tin thui rupe chari mani no mane boro rok bujiya do mane sobrai panda khlaimani apruo ngoje tamnani ongkota angurbu tui tekaisa angurbu tui hingke ikomo jepruo angurbu tui dalni ni kok nang sai tongo do borok takphano bujiyani bagui ang abo se sai tongo tini onek kok saka tamni bagui hingkangkai kaitoni kok sakai abo ang ekdom sanana musung tongo ama hai tei thakna musung ya jepruo Jisu Kristo puila kaitor mane Jisu bo puila samung tangpruo bumabai bo kaisa kailai panda o thango
kaila pandao thangai anggerbutui thugya ngai botini galaxini anggerbutui khalai bor rokno tuini anggerbutui khalai khanimani a anggerbutui dalsa te dalsa anggerbutui tongo bible kobangma tongo do amo te kaisa tongo norok anggerbutui be phegita tongni hini kaisa sama tongo orobo rom din norok anggerbutui jepru jisu kristo bumabai kaisa kana hini kaila pandao thangpruo jisu kristo galaxini anggerbutui khai khanimani kaile pandao phaine rokno abo khai normal anggerbutui a angurno baba hike borok sanamhin kaslao dawina regi hawa phoboi toni phong ulo kaisa butui nongkhoro abono borok nungo angur butui ni kok te kaisa angur butui kaito mana khlaima tongo je norok angur butui phegita tongdi aro khai bithirjak aro jeta ne sajinis sapuljak abo khai tongo te kaisa angur butui abon bage chini kristanok bujiya angur butui hinga kana chuwak ni wanchugo amtia takuro bukrok angur butui bible ni mota dal nei tongo abon nong romna naknai gabon bagai khajane mara kiching song baksa hino norong ni jisu se angur butui nyung tongda heni baksa ngo khayo tamjega mo correction khayo amtia o subrai panda khlai pruo jisu kristo bin sageri rokno khanimani o angur butui bo o kana kaile pandi o khanimani a normal angur butui bujikada kai tor ku nino ne sabai botongya bokthar amon bagi bible sawa angbo kothar ba norok kothar ngdi tabo koros saka khaji purwo a sengkara ro uspons na woi a angur butui khanimani a angur butui khai chuwa jeta a sengkara rok ni jorawo nungmani a nungkhange phego a angur butui abono jisu kristo na hadika ni saw haipono bono khanimaliya hadika mane bok thanga tongko kuthija tongkho bono kosul bai yor khani saw thina sekang dakai bai sikok bobai khachi jaga korso apruwo bo saknale muthango basuno kaitorni sajla hingka kai boto sajla rupe phaikable jisu kristo ba 100% jisu 100% borok 100% kaitor hini hinjago जों ख्रिस्टाननि बिसिंगो जों सिमावता बाइबलनि मते बनो काइतर बनो जिसु बनो फलाकथार फा सजला फलाकथार हिनि हिनजागो आबो बाइबल प्रमाण तंगो ननाना फियंगना बागै ब कालबर क्रुस साकावा ब खेलि तक जागै मा थैमानि कंनां साइ तंगो ब थुया हंगाकाय उजे तक थाना नांखामो जों ताकफानो पुनताना नांखामो जों ताकफानो आवन बागै बाइबल सावा नरनि बागै आं साकनो बलि रिजाखा नरनि बागै आंनो मेरा बसा ngै आं राथार जाखा आवन बागै नरक काटा सिराते खाना नांलिया नरक तै तिनिनि बिचिमि तक तै खोना नांलिया आवन बागै चिनि तिप्रा सारक बाक्सा हिनो नरक आगिनि चिनि कालतार पगै थांका आगिनि चिनि दाङै मा दाङै फा खलाय फैमानि आवा थब्रौनो पगै थांका हिनि बाक्सा हिनो माइलुमा खुलुमा रगनो पगै थांका हिनो आसुले आ माइलुमा खुलुमा जे वाथफ बाइसों मोथांजागिया ताखुर बुखुरक आबो वा कायसा वासे आबो कायसा हलंसे बागै कायतनो नों बाइबल साव नों कायतनो तामै सुनाय नों कायतनो तामै सुनाय कायतरसे अ पृथ्वीनो सनामैरियो आ जे पृथ्वी गुलनो कायतरसे सनामैरियो सालताल आथुक्रिनो कायतरसे सनामो दै नका हास बेबागनो ननो आनो कायतरसे सनामो आवन बागै जे समाय कसामो तंगो आबोंखा जे 10 कमेन्डमेन्ट कायतर जे माना खलायमानि नरक अ हा साकानि हा तलनि मुंसा सुनो कौशलके मांगता तागदी आ मांगनो तागै ताबता खुलुमदी ताबता मोनदी हिने कायतर साव नंनि कायतर हंखाय ऋषि गोनां कायतर हिनि साव नं कायतर हंगे किरिमा सिक्सा कायतर हिनि साव आबोनि बागै जों ख्रिस्टान रक नरक सिनि बसकांगो तामनानि जों मूर्तिनो जों सुरिमा नरक नुगला बाक्सा हिनि मानो nge baksa hini mano norok ngai nok bahike girjawo putro thepaitoni norok tangi murti ro thepaitoni baksa hini mano sini kristano kabangma bedek tongo roman catholic hini tongo baptist hini tongo believers hini tongo 7 day adventist hini tongo ici hini tongo mane kabangma bedek believers hini tongo kabangma tongo abo tangi ingkha aboni ang kok bokoso teni salo tui hene फिर बाइबल नि मते हिंगा कायतर फोरंमा खाय नरक मूर्ति पूजा ता खायदि फिर चिनि ख्रिस्टानो तागो लामा करै दङ
baksa murti puja khai tongkho baksa meri rong no khulum tongkho baksa jisu no murti khlai do phangai tongkho pheba kaitor khai nanglia hini elambago saw ba aboni bagi se kalbar krusako thiri ka hanga kai nang bini kok no khana nango aboni bagi tini ang o topic no tui norok nei bagi ma phaimani norok lama korai tongkha hini aboni bagi nang khasingo saw bible poridi poriwei a topic no si mane sia rungyangi tong hangka underline khai nardi kolom kaisa marker tongo a marker ba underline khai nardi nini mothani okara chakara no sungdi manya hanga ka ang o topic no bujia te kai to no suridi kai to no bujina phandranai hingke tamka a dakai be sikok ne bisingo dakai chaka oka a sikok chaka o subrai nung je pruwa bugra ngui tong pruwa anata pogdi ini saka akoroso khajija khorongai tongo jichuni logiobo borokai mazra ganangai botharjakma jichuke mazra keringai duskuri pano botharjakma ni ne bagai apruwo a dakai ke saka nung asakse kaitor hunga ke nung sakno mo thangde jingno mo thangde ini saka apruwo asiko kai saka nung kaitono kiriyada bole mazra keri pano bole mathimani 어려워 사스들이 정말 피해봐 증례 찌니 마스라 바이시 증례 버타르작마니 버타르작나 나고 아콕 사카 앞으로는 소브라지수 오 단거 시공노 사카 능 어콕 상만이 바가이 따콕 능 앙마이 박사티니 패러다이스 소비나이 패러다이스 타모 헤벤 타모 아보니 토픽 방 넥스트 비디오 사이크나리 와는 디니 거방마 로비 थांखा 1 घन्टा काई थांखा काइतनि कोंनो सामां नरनो बुजिरिनानि बागै आफुरबो साका आं बाय बाक्सा तिरिनो प्याराडाइस सगिनाय आबोनि बागै बाक्सा ताकबो लामा करबो फा साजला फला गाथानि मुंबाय बाप्तिस्मा जोंना नांगौ हिनि काइतरखै सायगलां थांगा बबुपुर साहंगांकाय यां माथायो सावां ताक परि खनारिवानो जे बनो पयतो खलाइरंनो बिनि सागरि रंनो बजे पुरुवा कालबुरकुर साको त्रिखा बथुइका लांमा माने रोखा tei bo jaga kaisa kok sawo je o kaitor borok ana tam khlai tong borok no saimia nung borok no nakar di kaito ke nakar naiba bo thimani yaglo salthamni salote thangai bosawo thangai bosamani yaglo bini sagari rok bai 40 din 40 hor o sungtar tonglangkha bebak borok ni bwskango nukjakha angkai apruno bo bini sagari no kaisa samung ber kalangmani abono chini christian rok takphana samungno chung khlailayo preaching hini chung khlailayo chung kaitoni kono chung borok no sawo baksa o non rok mane kaitone je senior rok ngai hino no christian rok tangi nong kaitone kongno sa tangi sa hini hino jungno kaitor jungno o kokno sai kalangmani bagi sesung tini ma sau ungya kha jungbo sagala kamu o kok rangsak kok o kok no je khananai rok bo mothangjak botini bini phola mothangjak botini solaijakha bini agini tongmani bini agini kacham rok bebak no muchijakha hini sau abani bagai jisu kristo thangai basamani teo jaga sawa jisu bini sagiri rok bai nukjakmani angora porinai sagiri jisarok bai jisu thangdi hinei samani galileo hatai thangka borok bono nukheno khulum laika tamake baksa bukha udrung jaka jisu borokni thani phai borok no hai hinei saka chukno habai sungsani bebak phan ani yago ya pharjaka abo baino thangdi sungsar ganangei bebak borokni thani thangai borokno ani sagiri sonamdi pha sajla phola gathani mungui borokno baptisma rudi iko srai norok porina muchunga hangaka mathai 28 ni 16 17 18 pot norok porinai mano 16 17 18 pot oro sawa jisu borokni thani phai borokno hai hinei saka chukno habai sungsani bebak phan ani yago ya pharjaka abo baino thangdi sungsara ganangi bebak borokni thani thangai borokno ani sagiri sonamdi pha sadla tei pholakat harni mungui borokno baptisma rei pha mane kaitor sadla mane jisu kristo pholakat mane jisu kristo thangai basamani abono pholakat ga aboni mungui baptisma ungdi mane tuyo tungchung tukuna nang aboni bagi chini christian do chung baptist chung ahito baptist ni singkai chung tuyo chung ekbar khulugu aboni ortho hungkai aboni meaning hingga jisu kristo thuika bwsai phaika mane teisa chung jisu kristo baksa thangai bwsaka himani ko aboni mari
Gai baksa baksa chini Kristana kabangma borokno baptisma reoino dikhariu hini baptisma reo hini roi tongo phiaba aboni bicharle kaitorse khlainai abo Bible ni mote ingya Bible ka sawa pha sadla phala kathani mung bai baptisma redi tuiyo tu kona nangnata mane nini agini tongmani bebono khibnai romdi nangagi wo sada samani chaliya nangagi biri ningman nangliya nangagi cigarette ningman nangliya nangagi tatal sama tabuk saliya nangagi wo thokai saman tabuk tei saliya nangagi wo sindal chutangma nang tabuk tei sindal chutangliya nangagi sikok tongman dakai tongman nang takliya mane Kristan ungmani jottoni kotor ortho hinggakai nini langma slaijakmani jibon slaijakmani se abo si Kristan ni ortho mane slaijak mane change Kristan mane change se nung agini tomungo tongnai do mane tomungo bolte nung agini sungsani borok banya tongnai phema borok ni borok tong tile ta tong ni sau kai to borok cha tile ta cha de ni sau abone bagini sini Kristan dok o motai prasad barok jarok sung chaya baksa hino iko durga puja lai thaka iko tabuk kali puja phaiwana iko lokhi puja lai thaka baksa hino nokai tangi sini prasad chaye ang khasi ko nang saka Chwng tei barok na nangliya Chwng tei tok ti khona nangliya hne ang nang thajing saya diba awan bagi chini Kristan rok hingka barok ya Chwng girja norok thangnai di asune bises khaya kai Chwng girja wo kuno barok ya Chwng sudo kaiton thani barok ma hinggang kai mane ya pharma hingga mose je ano kaitor taklai mai rekha baro bar mai rekha ang kaitono ekbar iwan apti haike Chwng kaitono Chwng ya phariyo tangai agiwo chini tiprasani culture tongo mani katalia pharmani hinai je hugo kaisa mai katalia pharma rok khani chung khlaileo amti hai no chung tabuk chini Christian rok bo taburom di thaichupana katal thaika ga puila je thaimani a thai katal no kaiton thani sakang ya phariyo tangai kaitor tomung no a je buthai thairiya ke a buthai thaigla kamo kaitor tomung no no chakri ya khai nung mangla bakbaksa hinmano ma ang polisi chakri mano ima ang dukan dise ang rang mano ima ang porisom khaise ang mano amtia takhur bukhurok uje ang himani a ang abo sabo wan chukdi kaitor senono ang hini rinani a je khomotariu mane nono gothangke tonai sabba kaitor sei nini bisingo kaitor tongo kaitoni phola tongo mane kaitor sono gothangke toniwo kaitor nono gothangke toni hangke kaitor nono tlang thakai nung thui thakamo awan bagi nung je gothang tongmani nung je samung khaima mani nung je sakri mamani nung je buthai ka hammamani nung je mai katal mamani aba kaitor ya khin nung maya aboni orthono omo nung je gothang tongya hangka kai nung kheto khaimangla khamo nung je gothang tongya hangka kai nung chakri khaimangla khamo nung je gothang tongya hangke nung porika pass ungla khamo aboni bagi no chung Christian khunggang kai porika pass ungbo chung tini girja thangai hambai riu o kaitor nung ana gothang langmarui toni se nung gothang langmarui toni bagai ang porika pass ungka nono hambai nung buskang salabo tewisa ano hamari khlaipidi aba haike chung kaitono ya pharuta chung kuno amo haike posad rok jengati pun rok ratharia tangai Jisu Kristo already nini ani bagai pap no suna bagai uje adam me hobani a pap no suna bagai bo direct bo thui paika ga tabok Jisu Kristo bo thangso kahini sau chukna hawa abo khai John sima kotoma kahamo tongo omono sawinang kokno mothak sinai belai kheno kok lok kha haya dibana asuk sai si ka nge thogya ngi thango mairok bo bohok gas ngai Tongthokni ngi thang haya dibana abon bagi asak sama bo saya ulo chungte sa chalaya ne ngai ang obo saina kokno mothak sinai Jisu haini saka norok tawana di kaitono poito khadi ano poito khladi a phani nogo tongthai kabangma tongo ang norni bagai tongthai snam chuna thango ungyake ang norno okok sagla khamu ang thangbai norni bagai tongthai snamano ulo ang kipli phai norni norokno aniaro tlang phayane hake ang tongthanio norok botongi manane ang thangna hinmani arani lamano norok saimano ni sau gabani bagani Jisu Kristo bo tabuk chukna hawa thangka bebak sagir rung biskango bo chorgo sa kaitha kain chau bo hangkai gothang kaitor hinja gabani bagi bo thika koro sako rui bono butharka sengkra ro butharka ahipano bo saltamno salate wisa thangi busaka thangi busamani yagala botabo sorgo sako bo nini ani bagai kok soi tongo kaitoni yagra bus ungko yagra bukhaga asukjak ni Bible sau nini ani bagai
botesa kepli pane second coming ga abono chini Christian na singi tongo a kokno sungtini bebak sungsar ganangi prochar khai tongo Jesus Christ tesa second coming ga phainai bo phainai himani borokno mazara belna bagi buya borokno sumsok no khlaina mane sumsok na kana buya hini sao tamoke bono je poito khlai na ching tonne rongno telangna bagi se Jesus Christ tewaisa second coming ga phainai amsung situn kaitoni kok sama bebak borok ni thanibo bebak dofan thanibo no bebak taku bukung song thanibo no bebak mare kissing song thanibo no bebak dara bai manai mafane soman song thanibo no hamari ko plung thun chin tipraso dofan thanibo kaitor hamari tongthun chin tipraso dofa no kaitor phiokton chin tipraso dofani bororo kaitono sinimana nengthun amsukno norjotano kai kaham tongdi kaitor bainoro kaham tongdi kaitor bai halok kaham tongdi je kaitono poito khlai tonai rok tei tapono kaitono poito khlai ko norok bo bible pori nai di bible tamo kaitor sa tei norok ni je shastro norok je pori tongmani aro tamo sa compare khainai di compare khai akanai tomung no nung chaja khe nung phaidi angno jabardasti khaigla kaito mono jabardasti khaya nung hamjake nung phaidi freedom nung hamjake nung phaidi nung chaja khe nung phaidi nini bagai dogalam open kaiton thanibo dogalam open asukno jotno horkaham haina haina rok bai next video malai pinai next topic no tui jeng live bote waisa norok bai malai pinai asukno hambai